Hola, me llamo Khanh. Soy vietnamita y vivo en Fredericton, Canadá. Es una ciudad tranquila y bonita. Me gusta porque hay mucha naturaleza, pero a veces es un poco aburrida. El sábado pasado fue muy divertido. Me levanté por la mañana y fui al mercado de agricultores en el centro con una amiga para desayunar. Después fuimos a un café y tomamos café con un postre que era una dona. Luego fuimos a Macho para ir de compras. Me probé un vestido azul con flores que quería comprar para el verano. Era un vestido de algodón sin mangas y me llegaba hasta la rodilla. Por la noche regresé a casa, estudié para preparar mis exámenes de la próxima semana y me acosté a las 10 de la noche. El domingo me desperté a las 9. Estaba lloviendo todo el día. Limpié mi casa y hablé con mi familia por teléfono porque era el domingo de Pascua. Por la noche cené en la casa de una amiga. Después fuimos a ver una película que se llama Hoppers. Era muy divertida y significativa y me gustó mucho. Luego regresamos a casa y me acosté a la medianoche. En general, fue un fin de semana muy agradable.